Ana la ko. Agarbatti kulam. Chomcha khat phat ga lau tin. Sefirat HaOmer sim lai tah hi na tol hanin chule tuni lha jong jom to phong hi ti tan. Sefirat HaOmer sim lai tol hanin Sefirat HaOmer ipi ham Sefirat ibola 49 days, 50, hapta 7 le ni 50 ni ibola hung hi khel khel ham ti pa neo khat ga sei u tin chule, hiche a chule chung chona jong ipi ham tuni nikho a eiho dinmun a toh kitoh a i sep phat thei u ti pa chu neo khat vet diu hin tin. Sefirat HaOmer hi ipi a kona hung kipan to ham tia le, henge het tau chu Bible chang a kona hapta 7 na sim diu, hapta 7 jou tin tah le Pesach jou a na, hapta 7 na sim diu, hapta 7 jou tin tah le ni 50 ni chan ni le Shavuot. Ipi le, Hashem in Bereshit hung kipat na chu ipi ti ham tia le Bereshit, mihem an sep ding kona chu. B'tselem Elokim nivra adam, mihem, Hashem lim le mel a mihem hung kisem e ti chu. Chu Pu Khanoch um lai hung chun aman jong ichan ham gei eina explain pi uvin. Hiche avel a hung hi diam lou le, athah het be jong le phan tin. Chule hiche hi ipi seina ham, B'tselem Elokim, Tselem Elokim, Hashem lim le mel ti pa chu ipi seina hi a, hichu eiho sunga ipi ham ti pa chu in sei diu hin tin. B'tselem Elokim hin ti teng tah le Hashem in van le leiset ahin sem a hi thuchang 10 amanchah a, Pirkei Avot na bung 5 khet lou a lai chik sin hin tin. Thuchang 10 Hashem in van le leiset mi jouse ahin sem hin tin. Hiche thuchang 10 ho jouse chu ipi toh hung kitoh thei ham tia le Sephira kiti Kabbalah lampang a thuchang, Kabbalah lampang thu hung lut tan tin, hijeng jongle ahet hahsa pon. Sephira kiti chu ipi ham tia le, hiche hi Pathen in vannoi leiset a akivetsahna ti ding ta chu. Pathen hin vannoi leiset a na atoh dan hi jat 10 a chu. Ipi ti hung um thei ham tia le, tekah banga Hashem in aban jang tha nin Israel chate Egypt a kona ahin kaidoh e. Ahilou le Pathen in ahung lunghang e. Ahilou le Pathen in alungset khotona ahin nei e. Ti pa chu, hiche ho jouse chu ipi hung hi ham tia, hiche ho jouse 10 hung um a chu. Torah sung pumpi a Hashem in 10 hung kipha poh hin tin, Hashem hi a, Hashem Tzevaot hi a, Kel Shaddai hi a, ta chu 10 hung kipha poh hin tin. Hiche ho sese ho toh hung kitoh a, hiche ho sese chu, sese 10 ho sese chu, Hashem in leiset chunga na atoh dan ho toh hung kitoh soh kei ahi ti. Tekah banga Elokim manchah a vannoi leiset ahin sem ti chu, judgment manchah a vannoi leiset ahin sem hi chu Pathen in leiset chunga na atohna dan jat khat hung hin tin. Chule Hashem Yud Kei Vav Kei hi Chesed khet khel lou a le lungset khotona vetsah hin tin ti chu 10 hung um hin tin. Hiche ho 10 sese chu Sephira tia hung khe chu. Ipi ipi ham tia le Keter, Chokhmah, Bina, Chesed, Gevurah, Tiferet, Netzach, Hod, Yesod, Malchut, hiche ho 10 ho chu hung hi chu. Ipi le, hiche ho 10 lah a chu sagi ho hi emotion lampang a hung ti chu. Emotion ti teng tah le lungset khotona, ahilou le thahatna, lunghanna, hiche ho lampang a hung chen tin. Hiche ho sagi ho chu ipi ham tia le Chesed, Gevurah, Tiferet, Netzach, Hod, Yesod. Hiche ho sagi chu hung hin tin, Chesed chu ipi ham tia le lungset khotona, Gevurah, lunghatna lampang a hung ti tin, Gevurah hin ti teng tah le nasatna, na. Chule Tiferet hin ti teng tah le hoina, Netzach hin ti teng tah le jona, galjona, Hod ti teng tah le kineosahna, kipehdohna, chule Yesod hin ti teng tah le foundation ti ta chu. Foundation hi a Malchut ti chu leiset chunga achaichaina, conclusion ti tham ahilou le, hung potdoh pa, hung sohdoh pa, Malchut ti chu a kingdom, Pathen in alenggam, aleng channa hung hi ta chu. Ipi le hiche ho sese chu mihem jouse in jong i lhagao uva kinei soh kei chu. Ijeh inem tia le, Pathen in alim le mel a ahin sem uve ti pa chu, hiche ho sese Hashem in vannoi leiset a ahung kilahna, ahung kilah jingna hiche ho quality 10 ho sese chu mihem in jong i sung uva i nei soh kei u hin tin. Hiche ho sese 10 ho lah a sagi sese chu eihon hiche hapta 7 sunga i sep phat jiu chu. I ga gel thei uva, i mitmu a i ga gel thei ding khat chu ipi ham tia le, tekah banga leibel khat ti tau te, leibel sagi hin tin, hiche leibel sagi sung cheh a chu leibel sagi ma um kit ahi chu. Hiche, ti chu ipi seina ham, hiche emotion sagi ho cheh sunga chu emotion sagi mama cheh hung um kit ahi chu. Sagi into sagi chu ipi ham 49, hiche 49 ho sese chu abon kei a, hiche Sefirat HaOmer sung sese a hung kisem pha chu. Ipi ti hung kisem pha ham tia le, tekah banga lungset khotona. Mi, kei bang chu, chon, iti sei tham, tzedakah langa ka nop ta chu. Lungset khotona hina pa, Chesed kiti pa hi, ipi toh hung kitoh thei ham tia le, kipehdohna pa toh hung kitoh thei chu. Kipehdohna pa hung kitoh thei a, charity lam pa ka thip lou ahi a le, tu hapta masapen sung hi Chesed toh hung kitoh thei a, Chesed ti chu kipehdohna pa, lungset khotona pa hung hi a ta chu. Kipehdohna lampang a hiche hapta sunga hung hat ding hiti chu hung chi chu. Aban le, aban teng tah le, lunghanna ka lunghanna hi ipi ti ka control a thilpha langa ka manchah ding ham hiti chu hung chi chi hin tin. Ipi le hiti chu a concept khat chu ga het thei ding uva kan seidoh hin tin. Chule eiho hi nau toh, tua eiho dinmun toh, tua ipi ham le tu, khat, tu home sunga i sep phat thei u tah khat, hoi tah khat chu ipi ham tia le, Mihem in ipi ti ham tia le halakha khat, ahilou le halakha ahung kitam sei teng, ahilou le halakha ahung tam teng tah le kajou le le, ahilou le eiho jui ding ahipoi, diaspora ihahsa uve ti hi isei sei jeng nom u chu. Henge diaspora dinmun jong chu adihlou dan, diaspora ahi, ahivanga abona jui thei ahi soh kei ti jong chu avel vel a proof pe u tai a, hijeng jongle hiche chu ihin sep phat ding dan u chu Torah a kon mama, Rabbi te ho sei ahipon, eiho sei ahipon, Torah a kon mama hoitah a kon a, hoitah a hung kisundoh hintin. Deuteronomy bung 30 chang 11 na ipi ti kisei ham tia le, hoitah in naphong leu hen, hiche halakha dan thu ho, hiche ho hi, ahung kipe ho hi, Hashem in nangho khut a ahin koi ho hi, abonchakei a, agamlha khatcha umpoi, abonchakei a nalungsung le nakam sunga um soh kei ahi ati chu. Ti chu hoilai mun a um jing jongleu hen, ilungsung kingapchatna ikam in seidoh a, ipandoh, ipandet phat ahi a le, ipi halakha jongle, ichan gei hah jongle, ijo thotho diu ahi ti pa chu. Torah a kon mama hung kimun tin, ijo lou diu ahi hung kiti pa chu, hoiya kon a hung kiladoh ji ham tia le, khat te hon, Christian hon New Testament a ipi asei uvem, na dan thu ho hi ahahsat val jeh uvin, abona jui ding khatcha jui ngai tapoi, kahet khel lou le Paul mama hile kilom chu sei chu. Abonchakei a jui lou a um ding, jui ngai tapon, abonchakei a akisuh lheh hin jui ngai tapon, chule natahsa Pathen chunga, natahsa Pathen hilou, amaho khat pa chunga chu natahsan phot ahi a le, lhatdamna nachan diu ahi tia nakisep hin chu amaho Christian ho theology chu, hiche pa chu eiho sunga ihin kailut kha jiuva chu, eihon ihin chepi kha jiu chu. Hiche pa chu isung uva kon a hiche pa chu ilemang uva, ipi ham halakha ho ihin jil ding tah le, isung uva mong mong a aum in, ijo mong mong soh kei diu ahi ti pa chu ihet cheh ding uva. Tun kho a ikijil jil doh ding uva kahin deisah hintin, seikhel seiva mal ngaidam ken thum in seiphatna jouse chu Hashem in imakho uva hiche Shavuot hung lhun masang sese a ihina jouse chu eihin sep phat jou uva chule Shavuot ni teng tah le hoitah Hashem vahpa chu ikilah lut thei diu Hashem in vang eiboh peh cheh tau hin le, Chag Sameach.